дагара декъала ву хьо винчу денца. Дала декъала войла хьо, Дала дукха вахавойла хьо. Тахана санна дог цӀена, дика, самукъане АллахӀ Дала латтавойла хьо тхуна. Хьан ден-нанна гӀо ма гойла хьо. Де-дийне мел деле ирсе хуьлуш, шо-шоре мел деле гӀиллакхе кӀант хуьлуш, дахаро хьоьжуш бийшачара лоруш, ирс-аьтто болуш кхуьийла хьо. Хьан ден-ненан чам сов буьйлуш, хьайна мел безарш хьайца а болуш, могуш-маьрша вахар хуьлу хьан, ахь кхин дӀайоккхучу хан хазахетар хуьлуш йоккхийла ахь, дуьнено дог делош, дахаро бӀаьрг белош, ирс уллера ца долуш, хьан ден-нанна муьтӀахь доьзалхо хуийла хьох. Дала ирсе дойла хьан дерриг дахар. Дукха вехийла хьо могуш-маьрша тхуна, тхан хьоме Абу-Халид. Ахь лоьхучу дикане кхачавойла хьо оцу АллахӀ Дала, массо а вочунах ларвеш, ирсе волуш, могуш волуш, дахарехь дуккха а вехийла хьо цкъа а вон ца гуш.